bienvenida a la primera presentación de la revista Wonders of Technology. El día de hoy aprenderás muchísimas cosas nuevas acerca de la estadística, de las redes sociales y de los videojuegos. Entonces déjame contarte un poco acerca de cómo funciona la estadística aplicada a estos temas tan interesantes. Pues primero que nada voy a hablar de la aplicación de TikTok. Una que se ha vuelto muy popular en este último tiempo, debido a sus divertidos bailes, coreografías, a sus videos de cocina, etc. Ahí se puede encontrar todo tipo de contenido. Entonces, podemos utilizar la estadística en esta red social para saber qué probabilidad tiene un video de ser un trend. Entonces, ¿a qué me refiero con probabilidad? Es la posibilidad de que algo suceda al azar. Así que tú, utilizando este cálculo matemático, puedes deducir si tu video puede o no volverse famoso. ¿Qué es Netflix y cómo funciona? Netflix es un servicio de transmisión o streaming que permite ver una gran variedad de series, documentales y películas en cualquier dispositivo con acceso a internet, como celulares, computadoras, tablets, Smart TV, mediante el pago de una tarifa fija mensual. La tabla de frecuencias o distribución de frecuencias es una tabla que muestra la distribución de los datos mediante sus frecuencias. Se utiliza para variables cuantitativas o cualitativas ordinales. La tabla de frecuencias es una herramienta que permite ordenar los datos de manera que se presentan numéricamente las características de la distribución de un conjunto de datos o una muestra. Preguntados. Por si no saben qué es Preguntados, Preguntados es un juego de trivias creado por Máximo Cavazani en el 2013. En el juego se ponen a prueba los conocimientos de los participantes en las áreas de geografía, historia, arte, literatura, ciencia y tecnología, entretenimiento y deporte. El juego tiene dos formas: clásico y duelo. Clásico, en el que juegan dos personas y la primera en obtener 6 personajes gana. Y duelo, en el que igualmente juegan dos personas, pero en esta se harán 12 preguntas y la persona que tenga más respuestas correctas gana. Hola, yo les voy a hablar acerca de la aplicación Globo. Globo es técnicamente, su función principal es la entrega a domicilio social, donde puedes pedir comida, productos de higiene y varias cosas. Nosotros lo relacionamos con la estadística, con la tabla de frecuencia. Técnicamente usamos los productos que es más pedido últimamente, y toda la cantidad de productos que son pedidos los representamos con una X. Y eso es todo. Gracias. Buenos días, yo les voy a presentar qué es probabilidades y qué es WhatsApp. Primero que nada, WhatsApp es una aplicación de mensajería instantánea que permite comunicarse con personas a larga distancia. La mayoría de la población guatemalteca lo utiliza por la rapidez de sus mensajes y ya que es una app muy moderna. Esto tiene que ver con la estadística, ya que vamos a usar las probabilidades que se asocian con WhatsApp. Las probabilidades, primero que nada, es un cálculo matemático que te permite saber las estadísticas completamente exactas de que alguna cosa suceda. El proceso de esta es dividiendo los casos favorables por los posibles, multiplicándolo por 100 para que esto te dé en forma porcentual. Muchas gracias. Spotify. Spotify es una app que nos permite escuchar nuestra música y podcast favoritos. Spotify lo podemos aplicar en estadística con el tema medidas de tendencia central. ¿Cómo es esto? Bueno, a la hora de que nosotros escuchemos nuestra música favorita, nuestro género musical favorito, Spotify va a colocar todas las canciones relacionadas con este género en nuestro inicio. Yo voy a hablarles un poco acerca de la aplicación llamada Vine. Vine fue una aplicación muy popular en su tiempo gracias a que esta aplicación, que permitía crear videos cortos entre 7 y 140 segundos, informaba a las personas y además las entretenía en sus hogares. Pero ustedes sabían que en el año 2014, esta aplicación, la cual permitía compartir sus videos a través de varias redes sociales, tenía miles de millones de usuarios alrededor del mundo. Pues gracias a la estadística podemos medir la media, la mediana y la moda de este número, lo cual nos da una población en general de cuántas personas han utilizado esta aplicación durante el año 2014. Facebook es una red social en donde se pueden compartir publicaciones, fotos, videos, crear grupos y crear un perfil personal. Aplicando la estadística a Facebook podemos hacerlo utilizando el tema de las probabilidades para hallar la probabilidad de que a cierta persona le aparezca cierto contenido. Con esta información y con todo lo que hablaron mis compañeros, nos podemos dar cuenta de que la estadística está en todas partes, incluso en lo que más utilizamos, las redes sociales. Esperamos que les haya gustado nuestra revista, es la mejor de todas y su contenido es de calidad. Pueden seguirnos en nuestra página de Facebook e Instagram.